Республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис байхъуыста цӕрджыты курдиӕттӕм. Фембӕлдмӕ алыхуызон фарстатимӕ ӕрбацыдысты 10 адӕймаджы. Адӕмы тыхсын кӕны хи хӕдзӕртты цур фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр. Бӕлвырддӕр, Дзӕуджыхъӕуы Нартовская уынджы цӕрджытӕ курынц фӕндаджы хӕлд хай сног кӕнын. Ныртӕккӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн дзы ацӕуыны фадат нӕй. Премьер йӕ хъус ӕрдардта бирӕсывӕллонджын бинонты курдиӕттӕм дӕр. Цалдӕр фарстайы та уыдысты ахуырадон уагдӕттӕ саив кӕнын, сидзӕр сывӕллӕттӕн цӕрӕнуӕттӕ раттын ӕмӕ ӕнӕхицау куыйты фарста алыг кӕныны тыххӕй. Хицауады сӕрдар ныфс бавӕрдта, алы курдиатмӕ дӕр йе ргом кӕй раздахдзӕн. Мы всячески должны оказывать содействие по всем направлениям. Люди обращаются с помощью, мы сами видим, помощь на самом деле бывает, просьбы бывают разного рода, поэтому наша самая главная задача оперативно решать все те наболевшие вопросы, которые сегодня стоят у каждого человека, жителя нашей республики на пути.